Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita. Tabuka ma Bibelta, hata ni Debata, barita na uli na marsaor di tongatonganta di Minggu Sexagesima, di bagasan sadari on, tanggal 23 Februari 2025, hombar tu na tarsurat di acaranta i, sian Evangelium Matius bindu 5, mamungka ma i sian ayat 38. Ulangi hami mandok, Matius 5 ayat 38 sahat tu 48. Hujaha hami ma di tongatonganta, ihutihut hamu ma di roham. Dibege hamu do hata na mandok, mata do abul ni mata, ipon do abul ni ipon. Alai ahu mandok tu hamu, unang alo hamu na jahat. Molo adong na mamastap hurum siamunmi, tarehon ma nang hurummu sihapirang. Molo adong na naeng mambuat sindir tu ho laho mambuat ulosmu, atena ma dohot bajubajum di ibana. Molo adong manang ise na mangogoi ho mandongani ibana sapaal, oloi ma ibana dua. Lehon ma na mangido tu ho, unang tundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok, holong ma roham di donganmi, hosom ma ia di musum. Alai ahu mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna. Tangiangkon hamu ma angka asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mata ni arina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo nda songon i do dibaen? Dia do hasurunganmuna molo denggan hatamuna holan tu angka donganmuna? Gari angka sipelebegu ndang songon i dibaen? I pe ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna di banua ginjang na sun denggan. I ma barita na uli na marsaor di tongatonganta di Minggunta sadari on. Di hamuna amanami, inanami nang naposo bulung na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Molo tabege topik Minggu di bagasan sadari on, boi do pintor sungkunsungkun roha. Dia ma topik Minggu i? Mangkaholongi musu, mengasihi. Ndang pola goaranta musunta di bagasan sadari on. Laho irenungkon ma amang inang. Atik na so tolap dope ngolum laho mangula. Alai renungkon ma amang inang. Atik na maol do dungdungonmu pambahenan na so. Satu yang mungkin mempengaruhi pikiran kita, lazimnya dunia ini pembalasan, lazimnya dunia ini provokasi, lazimnya dunia ini balas dendam. Dendam lawan dendam, jengkel lawan jengkel, kejam lawan kejam, bahkan keras lawan keras. Di turpuk jamita on, diajari Jesus do sasintongna siseanna nang angka na mangihuthon Ibana, asa patar unang mangulahon na jahat alo ni na jahat, Asa unang mangulahon na horas laho alo ni na horas, asa unang mangulahon na so denggan alo ni na so denggan. Secara konteks turpuk on, Yesus memberi pengajaran, yaitu relevansi hukum bagi para. Yesus mengajarkan relevansi hukum bagi murid-muridnya. Yesus mengajarkan relevansi hukum bagi jemaat gereja HKBP Sudirman. Yesus mengajarkan relevansi hukum bagi naposo. Yesus mengajarkan relevansi hukum bagi kita semua yang hadir di sini. Dia do na naeng dohononna? Secara kontekstual, amang, di turpuk on ada hukum negara. Hukum negara harus adil. Hukum negara harus setimpal. Hukum negara tidak kecil, tidak ringan, atau tidak berat. Diparrohahon Jesus do na masa i di ngolu ni halak Jahudi hatiha i. Hukum negara, hukum pengadilan seolah-olah mereka wujudkan dalam kehidupan mereka sehari-hari. Alani do didokkon, dibege hamu do, mata abul ni mata, ngingi abul ni ngingi. Dalam konteks bergereja kita, di tonga-tonga ni ngolunta di ombas on, pangajarion ni Jesus tentang kehidupan dalam hidup kita pribadi. Ndang na mandokkon di turpuk on, ndang satolop Jesus dohot hukum negara, hukum pengadilan. Alai na naeng dohonon ni Jesus di tonga-tonga ni turpuk on, hukum umum jangan bawakan dengan hukum-hukum secara pribadi engkau wujudkan dalam kehidupanmu. Boasa hudokkon hami songon i? Di Padan na Robi pe nunga diajarhon unang adong pamaloson. Di Padan na Robi pe nunga diajarhon ingkon mangkaholongi. Di dia ma i? 3 Musa 19 ayat 18. Ndang jadi baloshononmu na jahat, jala ndang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, ingkon haholonganmu donganmu jolma songon dirim. Ai Ahu do. Dia ma na boi siputihonta di tonga-tonga ni turpuk on? Molo hudokkon hami hukum negara, hukum pengadilan, jangan wujudkan dalam hukummu secara pribadi. Adong tolu. Na parjolo mangihuthon pangajarion ni Jesus. Jangan balas kejahatan dengan, jangan balas keburukan dengan keburukan. Jangan balas kekerasan dengan kekerasan. Unang ma baloshon na roa i marhite-hite na roa. Unang baloshon na so denggan i marhite-hite na so denggan. Alai justru marhite apostel Paulus di Rom 12 ayat 21. Unang ma talu ho dibaen hajahaton i, alai taluhon ma hajahaton i marhite-hite na denggan. Itu sebenarnya wujud kehidupan yang diinginkan oleh Tuhan Yesus dalam kehidupanmu, amang, dalam kehidupanmu, inang, dalam kehidupanmu, para naposo bulung, dalam kehidupanku juga. Semua kejahatan yang boleh kita terima, semua kejahatan yang boleh kita alami, jangan sekali-sekali membalaskan itu. Amin. Ini menyangkut level kehidupan kita secara Kristen. Mangihuthon buku na hujaha, level yang paling tertinggi i do di tonga-tonga ni turpuk on na naeng hangoluhononta songon angka na porsea hita. Level na paling tertinggi. Aha ma i? Di tonga-tonga ni turpuk on molo tajaha ayat 38 sahat tu ayat 44. Tangkas do disi ayat 44 na parpudi. Alai Ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamuna di musumuna, Tangihon hamu ma angka, tangiangkon hamu ma angka. Amang inang, dalam firman ini Yesus bukan hanya mengajari kita supaya sabar, bukan hanya sebatas kita berdiam dalam menghadapi hinaan orang, bukan hanya berdiam dalam menghadapi cercaan orang. Alai tumimbo sian i didok di tonga-tonga ni turpuk on, i do na hudokkon hami, kualitas kehidupan orang-orang percaya justru harus sampai kepada mengampuni. Tidak sedikit orang yang mungkin sabar menghadapi cercaan. Tidak mungkin sedikit orang mampu menghadapi hinaan-hinaan yang mungkin ada dalam hidupnya. Tapi dalam firman ini Yesus mau mengajarkan kepada kita, bukan hanya sebatas sabar, bukan hanya sebatas berdiam. Banyak orang yang mampu berdiam, banyak orang yang sabar, tapi satu hal yang mungkin tertinggi belum dilakukan dalam hidupnya, yaitu mendoakan dan mengampuni orang yang Perenungan do amang turpuk on. Perenungan do inang turpuk on. Perenungan do hamu angka naposo bulung turpuk on. So tung na dao dope ho di bagasan ngolum sian na hinalomohon ni Debata secara khusus di turpuk on. So tung na dao dope ho inang di tonga-tonga ni ngolum, songon na pinangido ni Jesus di tonga-tonga ni turpuk on. Orang-orang percaya dalam hidupnya level tertinggi bukan hanya sabar, bukan hanya berdiam, tapi hidupnya berdoa, berdoa, berdoa bagi orang yang menyakitinya. Dan bahkan setelah berdoa ada keinginan untuk mengampuni orang yang berbuat salah kepadanya. Sahali nai hudokkon hami, so tung dao dope ho amang sian na hinalomohon ni Debata. So tung dao dope ho inang sian na hinalomohon ni Tuhanta i. So tung dao dope ho amang, sude hamu angka naposo bulung sian na hinalomohon ni Debata. Molo adong di bagasan tingki on mian di ngolum dengki, molo adong di bagasan tingki on mian di bagasan ngolum dendam, molo tung adong di bagasan ngolum di bagasan tingki on ingin membalas, molo tung adong di bagasan tingki on ngolum ingin melakukan apa yang mungkin dilakukan oleh orang-orang dunia, renungkanlah ini. Di sada buku hujaha hami, Mahatma Gandhi dalam memahami khotbah di bukit, yaitu Matius 5 sampai Matius 7. Dia mempelajari pengajaran-pengajaran Tuhan Yesus di dalam pasal 5 dan pasal 7 sampai pasal 7. Setelah dia mempelajari, satu kesimpulan dia, saya suka Yesus, tetapi saya tidak suka orang Kristen. Setelah dia mempelajari, saya suka Yesus, tetapi saya tidak suka orang-orang Kristen. Aha mambahen ibana songon i? Dia melihat pengajaran Yesus sungguh baik, tetapi tidak kelihatan dalam gaya hidup orang-orang percaya. Dia melihat sungguh baik pengajaran Tuhan Yesus, tapi Kristen belum menunjukkan gaya kehidupan yang diinginkan. Molo hudokkon hami amang inang perenungan di tonga-tonga ni turpuk on na naeng berengonta sasintongna, dipatuduhon Jesus do pangajarionna i marhite na so mamaloshon hajahaton i marhite hajahaton. Molo taida di bagasan turpuk on ayat 38 sahat tu 44. Molo adong na naeng mamastap, na mamastap purunmi, abola siamun, lehon hambirang. Molo adong na naeng mambahen sindir, mambuat ulosmu, atena ma dohot baju-bajum. Molo adong na mangogoi ho sapaal, oloi ma dua. Lehon ma na mangido tu ho, unang tundali na naeng marsali tu ho. Dibege hamu do hata na mandok: Marhite pangajarion na sala, na mambahen uhum pribadi, holong ma roham di donganmi, hosom ma di musum. Ahu mandok unang ma roham patupa dendam, alai tangiangkon jala holong ma roham tu angka musum. Tu ise ma ho inang nuaeng na paling jengkel di bagasan roham? Tu ise ma ho nuaeng amang na paling jengkel di bagasan roham? Tu ise ma ho amang inang na paling benci? Ingot ma amang inang, kebencian itu harus memang kita hadapi. Ingot ma amang inang, kedengkian itu harus kita hadapi. Salah satu bukti, apalagi hami songon parbarita na uli, ala konteksna nuaeng serah terima. So itanda dope na ro, nunga adong bahasa sarupa do na ro i dohot na laho i ninna. Songon i nang praeses, so iojakhon dope hami di Sudirman on nunga adong. Sarupa do praeses na laho i dohot praeses na ro on. Bahaya itu. Bayangkon ma hamu ma jo, ndang hutanda dope. Kebencian itu harus kita hadapi. Itu bukan hanya masalah salib. Tapi dari sikap, dari perbuatan, ada orang-orang yang membenci kita. Mungkin kita belum dikenal. Kalau saya sebut itu ujian, ndang mungkin. Kalau saya sebut itu cobaan, ndang mungkin. Tapi itu hal yang lumrah di dunia ini, yang mungkin boleh kita pahami. Molo tung adong pe na songon i, ingot ma na nidok ni Tuhan Jesus, ahu mandokkon, haholongi ma musumi. Sogo roham inang simatua tu parumaenmu, ingot ma, na hurang do ho disi. Sogo roham parumaen tu simatuam, ingot ma, na hurang do ho disi. Ai so sude jolma na di portibi on marbada na marparumaen dohot na marsimatua. Cerita Alkitab, yaitu Rut dan Naomi, menginspirasi kita sebenarnya dalam kehidupan ini apa yang dibutuhkan ketika merajut persekutuan, merajut hubungan na markeluarga. Na paduahon di turpuk on, adong kualitas na paduahon na naeng siulaon. Kualitas na parjolo nangkin bukan memusuhi, tetapi mengasihi musuh. Kualitas na paduahon didok di ayat 45 i, tangkas didok, asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ketika level pertama itu sudah kita lakukan, benar-benar mangihuthon pangajarion ni Tuhan Jesus, gabe anak ni Ama na di banua ginjang i. I do sasintongna level na ingkon berengonta, kualitas ni ngolunta songon angka jolma na porsea. Karena dengan demikian kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga. Yesus berbicara dalam firman ini bukan soal jumlah. Yesus berbicara dalam firman ini bukan soal kebesaran. Yesus berbicara dalam firman ini bukan soal ketenaran. Yesus berbicara dalam firman ini bukan soal kekayaan. Yesus berbicara dalam firman ini soal kualitas. Kualitas apa yang kedua dituntut dalam firman ini? Pahami amang inang, pahami angka naposo bulung, kamu sudah menjadi anak-anak Tuhan. Nunga diait Debata hita gabe anakna, nunga diait Tuhanta hita marhite panobusion ni Tuhanta Tuhan Jesus. Orang-orang yang diangkat menjadi anak bukan hanya sebatas memiliki apa yang dimiliki bapaknya. Orang-orang yang sudah diangkat menjadi anak bukan hanya pewaris harta dan kekayaan, tapi anak-anak yang sudah diangkat Tuhan ada kewajiban, ada tanggung jawab. Aha ma tanggung jawabna di tonga-tonga ni turpuk on? Didok di ayat 45. Asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ayat 46. Ai molo holong rohamuna holan di angka na mangkaholongi hamu, dia ma upamuna? Gari angka sijalo beo songon i do dibaen. Di ayat 47, dia do hasurunganmuna molo denggan hatamuna holan tu angka dongan? Gari angka sipelebegu nda songon i do dibaen. Ada perbandingan yang mungkin boleh kita pahami mangihuthon turpuk on. Molo tung songon i, adong do halobianta songon naung niait ni Debata, songon naung pinajongjong marhite-hite panobusion ni Kristus i. Kita sudah menjadi anak. Di tonga-tonga ni turpuk on, patar naeng pangidohonon ni hata ni Debata. Jikalau hal-hal biasa boleh kita lakukan, orang-orang dunia ini juga mampu melakukan hal-hal biasa. Jika hal-hal yang biasa boleh kita lakukan, orang-orang dunia ini mungkin lebih dari apa yang kita lakukan. Lihat orang-orang yang mungkin aktif dalam aksi sosial. Mereka melakukan aksi-aksi yang luar biasa dalam kehidupan mereka. Membantu ini, membantu ini, membantu ini, membantu ini. Tapi ingat, tanggung jawab kehidupan kita songon na di tonga-tonga ni turpuk on. I do na naeng parata-rataonta di tonga-tonga ni ngolunta. Melakukan hal baik kepada orang yang mungkin berbuat baik, itu juga masih dilakukan hal-hal dunia. Melakukan hal-hal baik kepada saudara-saudara, menyapa mereka dengan baik, itu masih hal-hal dunia. Di turpuk on dipatorang sipelebegu dohot angka na asing mangulahon i, na naeng idaonta di tonga-tonga ni turpuk on. Jikalau hari ini kita belum mampu mewujudkan apa yang diinginkan Tuhan, berarti hidup kita harus diproses, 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 supaya mampu melakukan yang baik bukan hanya kepada orang baik, melakukan yang baik bukan hanya kepada orang-orang saudara, melakukan yang baik bahkan kepada orang-orang yang memusuhi kita. Na patoluhon di tonga-tonga ni turpuk on, level na paling tertinggi. I pe ingkon sun denggan do rohamuna songon Amamuna di banua ginjang sun denggan. Mangkaholongi musu, na parjolo, na paduahon, mendoakan dan mengampuni. Na patoluhon, harus mau menjadi sempurna. Sama seperti Bapamu di sorga adalah sempurna. I pe ingkon denggan ma rohamuna songon Amamuna na denggan roha i na di banua ginjang. Kualitas kita sempurna seperti Bapa. Kita yang sempurna memiliki kesempurnaan, yaitu kesempurnaan kasih. Kasih yang sempurna seperti yang dilakukan oleh Bapa, itulah menjadi wujud nyata sikap orang-orang percaya. Holong na pinatuduhon ni Tuhanta i, i do sasintongna ojahan na patar di tonga-tonga ni turpuk on. Ndang dihalomohon Debata angka anakna so sempurna, alai dihalomohon Debata do asa sempurna hita di tonga-tonga ni ngolunta. Marhite aha? Hombar tu turpuk on, i ma marhite holong. Alani di turpuk on tangkas do dipandar Jesus. Kesempurnaan kasih yang dimiliki Bapa memiliki tiga ukuran. Na parjolo, kasih Bapa bukan hanya menerima kelebihan dan keistimewaan yang kita miliki, tapi Dia menerima kelemahan-kelemahan kita. Asa boi patar holong ni roha di tonga-tonga ni ngolum, hayati seperti apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, sebagaimana Allah mewujudkan kasih-Nya dalam Kristus Yesus dalam kehidupan kita. Dia bukan hanya menerima kelebihan kita, bukan hanya menerima keistimewaan kita, tetapi manjangkon hakuranganmu, manjangkon dosa-dosam, manjangkon sudena parniulaanmu na jahat. I do sasintongna wujud nyata na pinatupa ni Jesus di tonga-tonga ni portibi on. Dia mungkin dalam pemahaman kita harus kita katakan, Yesus datang bukan karena kelemahan kita, tapi Yesus datang karena dosa-dosa kita. Yesus tidak pernah mengatakan, "Tunggulah baik mereka baru saya datang. Tunggulah mereka berubah baru saya datang." Tapi dalam kejahatanmu, dalam kejahatan saya, dalam kejahatan kita semua, Yesus datang itu menunjukkan menerima semua kejahatan, menerima semua apa yang kita lakukan dalam kehidupan kita, dosa-dosa kita harus benar-benar kita pahami. Itu semua diterima Tuhan. Alani i amang inang, asa boi holong ni roha i mian di ho, unang holan halobian ni donganmu jangkon. Unang holan halobian ni donganmu jalo. Alai jalo ma hakuranganna, jalo ma kelemahannya. Seperti itu juga dalam keluarga. Istri yang menerima kelemahan suaminya pasti keluarga yang bahagia. Suami yang menerima kelemahan istrinya pasti keluarga yang bahagia. Semua orang yang menerima kelemahan orang yang bersama dengan dia, ketika dia boleh menerima kelemahannya, ingat satu yang perlu juga kita aminkan dalam hidup ini. Orang yang menerima kelemahan orang lain tentu bukan mendiamkan kesalahan, tapi dia maklum bahwa dia juga punya memiliki kelemahan dan dosa. Na mangihut, kasih Tuhan bukan hanya memaklumi dosa kita, tetapi memberi pengampunan. Molo di tonga-tonga ni turpuk on dipatuduhon Jesus pangajarion, hal na biasa do mampu jolma mangkaholongi angka na mangkaholongi ibana. Molo di turpuk on dipataridahon Jesus, hal na biasa do jolma molo boi mengasihi angka na mengasihi ibana. Di tonga-tonga ni paradaton pe masa do i. Alai na naeng dohonon ni Jesus, kualitas kehidupan orang percaya bukan hanya mampu memaklumi, bukan hanya mampu menerima, tetapi kualitas kehidupan orang percaya mampu mengampuni siapa yang bersalah kepada dia. Di tangiang ni Jesus pe tangkas do i. Ale Amang, marpamuati ma roham, ai ndang diboto nasida na niulana i. Ya Bapa, kiranya ampuni mereka, karena mereka tidak tahu apa yang mereka. Ingot ma amang inang, boi do tanilai jolma, alai ingkon nilaionmu do tong dirim. Ingot ma amang inang, boi do tanilai jolma, alai dohononku do marhite hata ni Debata. Nilai juga dirimu. Jika orang lain memiliki kesalahan, kita juga memiliki kesalahan. Jika orang lain punya keterbatasan, kita juga punya keterbatasan. Jika orang lain memiliki dosa, kita juga memiliki dosa. Jika orang lain memiliki kejahatan, kita juga memiliki kejahatan. Didok na malo, ai na so tarida do hajahatonta dibereng jolma. Boi do mungkin umjahat hita sian angka na jahat i, molo tarida angka hajahatonta. Boi do umjahat hita sian angka na jahat i. Seandainya semua itu nampak seperti penglihatan Tuhan. Na patoluhon, asa boi ho mangulahon holong ni roha i, ingot ma, tiru ma na pinatupa ni Jesus. Kasih Yesus tidak ada batas. Dia memiliki kasih yang sempurna. Walaupun dunia ini hancur, kasih Yesus tetap. Dia memiliki kesetiaan yang luar biasa bagi anak-anaknya, bagi orang percaya. Alani i molo tarenungkon nangkin ende di 4:9 i, marhite ayat 4, tangkas disi, na marhaposan tu Jesus tahe sai na martua ibana muse. Sonang ibana di portibi on nang di surgo i non. Jolma na bonar na burju, jolma na bonar huhut burju, sonang ibana di portibi on nang di surgo i non. Pangantusionku amang inang, walaupun kita sudah memiliki kehidupan kekal, tapi ada luar biasanya orang-orang yang sudah melakukan kebaikan-kebaikan dalam hidupnya. Dia mampu mengasihi orang yang berbuat jahat kepada dia. Dia mampu mengampuni orang yang berbuat jahat kepada dia. Dan ingat, marhite-hite ayat na parpudi i, level kehidupan kita harus sampai kepada yang sempurna. Apa yang sempurna itu? Kasih daripada Kristus. Dia memiliki kasih itu, mampu memaklumi dosa kita. Bukan hanya mampu memaklumi, tapi mengampuni dosa-dosa kita, itu yang kedua. Dan yang ketiga, dia memiliki kasih yang benar-benar tidak ada batas. Jahat pe ho amang, ingot ma haholongan ni Tuhan i do ho. Jahat pe ho inang, ingot ma haholongan ni Tuhan i do ho. Alai ingot, lam balga ma holong ni Tuhan i molo bonar ho di bagasan. Lam balga ma basa ni Tuhan i di anakkonmu molo lam bonar ho. Lam tarida ma pasu-pasu ni Tuhan i di tonga-tonga ni ngolum molo lam bonar ho.